Allahu Akbar, Allahu Akbar. Бір қарадаш намаз қыла, ата-әсәләре, ата-әсәһе бұға қаршы. Нисек аңлатырға икән? Атайымы, әсәйімі? Дип һораған. Әгәр атаһы, әсәһе ошо һүҙҙәрҙе ишетә икән, мин һеҙгә шайтып әйтер инем. Намаз ул бөйөк эш, изге ғәмәл. Һәм һеҙҙең балағыҙ әгәр намаҙға баҫҡан икән, һеҙгә бынан берендәй ҙә зыян юҡ. Файҙаға килгәндә, бәлки Алла Тәғәлә һеҙҙе әле һаман йәшәтеп киләлер ана шул намаҙ арҡаһында, һеҙҙең балағыҙ намаҙ ҡылыуы арҡаһында. Пәйғәмбәрбеҙ заманында, саллаллаху алейһи ва сәлләм, ике ағалы ҡустылы кеше булған тейелә бер хәҙистә. Был мәшһүр хәдис, билдәле хәдис. Кәнә ахауани аля ахдин наби, саллаллаху алейһи ва сәлләм, тип башланып китә. Ике ҡәрҙәш булған. Береһе аҡса тапҡан икән, эшләгән. Икенсеһе пәйғәмбәрбеҙҙең янында, саллаллаху алейһи ва сәлләм, йөрөгән, белем алып. Һәм ана шул аҡса тапҡан кеше килгәндә пәйғәмбәрбеҙгә, саллаллаху алейһи ва сәлләм, зарлана башлаған. Ана мин эшләйем, аҡса табам, уға ярҙам итәм, ә ул белем генә алып тик йөрөй, тип әйткәнде. Һәм пәйғәмбәрбеҙ, саллаллаху алейһи ва сәлләм, мына һеҙ нимә уйлайһығыҙ, нимә тип әйткән? Бәлки кемдер уйлар, бар икегеҙ ҙә эшләгеҙ, дөрөҫ, һин мына берҙең генә эшләргә тейеш түгелһең, тип. Юҡ, пәйғәмбәрбеҙ, саллаллаху алейһи ва сәлләм, 3 генә һүҙ әйткән. Ләалләкә турзаҡу биһи. Бәлки һин үҙеңдең ризығыңды уның аша алаһыңдыр, тигән. Мына шулай, ҡәрҙәштәр. Ниндәйҙер ғаиләлә кемдер кемгәлер ярҙам итә икән. Мәҫәлән, зәғиф берәй кеше бар, яки ярҙамға мохтаж кемдер бар, һәм икенсе кеше уға ярҙам итә, зәкәтен бирә. Бәлки ана шул кеше үҙен ныҡ-ныҡ өҫтөн күрәлер. Ләкин беҙ белмәйбеҙ, мана әлеге көнгә тиклем беҙ кем аша йәшәп киләбеҙ. Бәлки ана шул һеҙ ярҙам иткән кешенең ризығы бар, Алла Тәғәләлә яҙылған. Һәм уға ана шул ризыҡты Алла Тәғәлә һеҙҙең аша бирә. Мына ата-әсәгә килгәндә, ризыҡ тигәс тә ул тик уйларға кәрәкмәй бит инде. Миллионлаған аҡсалар тип. Юҡ, хатта беҙҙең күрә алыуыбыҙ, ниндәйҙер мөмкинселектәребеҙ, беҙҙең өйөбөҙ, кейгән хатта кейемебеҙ, былар барыһы ла ғәрәп телендә ризыҡ тип атала. Мына атаһы, әсәһе, белеп ҡуйығыҙ, һеҙҙең балағыҙ бөйөк ғәмәл эшләй. Ислам динендә кеше шәһәҙәт китергәндән һуң юҡ бөйөгөрәк ғәмәл намаҙҙан. Әлхәмдулилләһ, ҡыуаныр кәрәк. Мана шулай һеҙ ныҡышып